1080-нчи гьадисге гелдик. وعن بريدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Дагъы да шугъар ошагъан гьадис бар Пайхаммардан гелген. Пайхаммар айтды дей: «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة». Бизин де оланы да арабыздагъы агьд деп айта. Ай, гёрюнеген, билинеген зат шо намаз деп айтды дей. Капирлени, бусурманланы арасында. «فمن تركها», къара, дословно Пайхаммарны сёзлери, алейгьиссалату вассалам. Ким шо намазны къойса, «فقد كفر» деп къойду. Капир бола деди. Гёремисиз? Шо бир-бир алимлер айтды чы, намазны къойса деп къойду. Инкар этсе деп айтмады чы. Намазны къойса капир бола деп айтгъан Пайхаммарны сёзлери бар. О саялы бир-бир алимлер шо къатты тутгъанлар, шо ягъындан тутуп къойгъан. Башгъа гьадислерде биз муну охудукъ, алда да баянлыкъ бере. Намазны нечик капир болмай къалмагъа енгилликлери бар экенин айта, инкар этмеген сонг. Гьар алимлер, бир-бир алимлер, къара, шу гьадисни дословно билип болгъандан кёп гьадислер бар. Башгъа гьадислерни алып, Пайхаммар гьали уьйлерин яллатажакъ эдим деди чи алдагъы намазда. Жамаат намаз къылмагъа да буюруп, сиз къылыгъыз деп къоюп, мен сюер эдим, къаст этдим дей, я юрегиме гелди, барып уьйлерин яллатмагъа шу жамаат намазгъа гелмегенлени деди тюгюлмю Пайхаммар. Ва Пайхаммар яллатмагъа ниет этген эди чи. Оьзю бармай къалгъанда бир сама барып яллатайыкъ деп, асгьабалардан бирев сама барып яллатгъанмы? Оьзю яда асгьабалагъа барып яллатыгъыз деп айтгъанмы? Айтмагъан чы. Ай, бу яллатар эдим, мине шо маънада гелмеклиги, шонча да яман ишни эте, уьйлерин яллатып къойса да ярайгъан кюйде. Шо намазгъа, жамаатгъа гелмейген адамлар. Шо маъна. Алимлер шолай маъна алып къоя. Неге тюгюл эсе олар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны айтгъан сёзлерин не маънада, нечик айтгъанын уллу алимлер, асгьабалар, яшагъанлар, гёргенлер башгъача яхшы биле. Бирлер айтгъан, бизин де, оланы да арабыздагъы зат намаз. Намаз къойгъан капир бола дегенде, ай, ону мурады, шу намаз къылмай турагъан адам ахыры капирликге баражакъ деп айтагъан маънада бирлери ойлай алмагъан.